Tõsta silmad ekraanile ja pane tähele. Kas tundsid ära, kust on pärit väljend tõsta silmad? Muidugi piiblist. Euroopa rahvaste mõtlemine tuginebki suures osas piiblist pärit väljenditele ja kujunditele. Paljud nendest väljenditest on mitmetele keeltele ühised ja seetõttu ei olegi sageli võimalik öelda, kust mõni väljend näiteks eesti keelt on tulnud ja millal. Võib-olla otse piiblitõlkest, aga võib-olla hoopis saksa keele vahendusel ja täiesti piibli välistel teemadel vesteldes. Nii on piiblist pärit veel mitmed sõnaga silm seotud väljendid. Näiteks kellelegi silma heitma, silm silma hammas hamba vastu, silmi maha lööma, kellegi silmi avama. Piiblist on pärit ka ütlemine, pindu teise silmas näeb, aga palki oma silmas mitte.